די הייליגע בארדיטשובער רב האט געזאגט שבת חזון איז די העכסטע שבת, ווייל צדיקים זעען דעמאלטס די בית המקדש געהעריג אויפן טיש. שבת חזון איז א לשון פון זעהן, חזון אין פשוט פשט איז חזון, די נבואה וואס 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 ירמי' הנביא האט געזעהן, וואס מען זאגט דארט אין די נביא וואס דער אייבערשטער האט געוויזן אז ס'גייט קומען די חורבן. אבער די הייליגע בארדיטשובער האט געזאגט שבת חזון, צדיקים זעהן אין שבת חזון זעהן זיי שוין דעם דריטן בית המקדש, זיי זעהן עס, זיי זעהן עס פאר די אויגן. איז דאס איז איז אין אמת'ן אריין די שטערקסטע חיזוק אין עניני אמונה אין יעדע זאך אין די וועלט, ווען א מענטש זעט די אמונה אזוי קלאר אז אויף דעם זעמיר נישט מדריגה פון בארדיטשובער רב אונז זאל מיר זען דעם אייבערשטן, אונז זאל מיר זען טאקע ווי נביאים, די הייליגע בארדיטשובער איז באוויסט אמאל שבועות צופרי האט ער אריינגעלייגט די מקווה, איז ער אריינגעגאנגען אין מקווה זיך טובל'ן צו פאר נאך תיקון ליל שבועות פארן דאווענען, האט ער געזאגט רבונו של עולם איך גיי נישט אריין אין מקווה, איך גיי מיך נישט טובל'ן פאר איך זע נישט כביכול די גאנצע אזוי ווי יחזקאל הנביא מען ליינט שבועות זעט מען. שבועות ליינט מען די הפטורה, יחזקאל הנביא האט געזען ממש געזען דעם כסא הכבוד געזען כביכול א נביא ממש א די גרעסטע התגלות וואס מען געפינט בכלל אין תורה, און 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 מען ליינט דאך טאקע מעמד הר סיני אין שבועות ווייל דעמאלטס איז געווען, אבער אבער האט ער געזאגט געשריגן צום אייבערשטן אז ער גייט נישט אריין פאר איך וויל עס אויך זען איך וויל עס אויך זען, און בקיצור נאכדעם ביים דאווענען האט ער געשריגן קולות וואס צוויי נוסחאות ביים דאווענען צו די מקוה. האט ער געשריגן, איך זעה דעם לעבעדיגן, איך זעה דעם לעבעדיגן, אונז האבן נישט קיין השגה וואס גרויסע צדיקים זענען געווען, אונז האבן נישט קיין השגה, אונז האבן נישט קיין השגה, וואס אונז האבן נישט קיין השגה? איז דאך ווייסט ער מ'דארף האבן אמונה, מ'דארף האבן אמונה און גלייבן, ס'איז איינס פון די דרייצן אני מאמינ'ס, עס איז געווען נביאים, עס איז געווען צדיקים, עס איז געווען גרויסע מענטשן, אונזערע צדיקים זענען געווען גרויסע מענטשן, אונז האבן נישט קיין השגה אין זיי, אונז גלייב מיר. און אז מען גלייבט איז מורא'דיג חשוב, כלפי מה הדברים אמורים, אונז רעד מיר יעדע וואך, שוין ברוך השם שוין זעקס יאר, פון די גרויסקייט פון אמונה, די וויכטיגקייט פון אמונה, די יסודות פון אמונה. איך דאנק דעם אייבערשטן אז איך האב געהאט די זכיה די אלע שיעורים צו זאגן, איך דאנק נאכאמאל די אלע מענטשן וואס געבן מיר חיזוק און זאגן מיר זיי האבן הנאה, און די אלע מענטשן וואס, און די אלע מענטשן וואס הערן אויס, ס'איז דאך א זכות פאר מיר, ס'איז א זכות און איך בעט אלץ מען זאל א מענטש זאל מכיר טוב זיין אז מענטשן זאגן מיר ס'האט א מורא'דיגע הנאה, ס'געט זיי אריין א בליק אין אנדערע בליק אין לעבן, ס'געט זיי חיות, ס'געט א boost. ווייל ס'נישט דא נאך אזא boost ווי אמונה. כ'האב געזען די וואך אין ספרים store היינט איך גייט יעדע ספרים store האט א גאנצע shelf מיט אלע נייע ספרים, האב איך געזען א ספר, כ'דענק שוין נישט עפעס אויף שמחה, כ'דענק עפעס א נייע ספר, איינער עפעס א מחבר א מלקט עפעס א. ראחמיסטריווקא משפחה, ראחמיסטריווקא רבי'ס א nephew עפעס אזוי, שיין הסכמות, עניני שמחה פון אלע ספרים, פון ספרים הקדושים, צדיקים, פון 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 אפשר פון ראשונים אויך, כ'דענק שוין נישט די גרויסקייט פון שמחה, אזוי הייסט עס, א שמחה התמידית אזוי הייסט די ספר, כ'דענק שוין נישט די נאמען פונעם ספר פונקטליך, קיצור שוין, ס'האט מיך געצויגן די נאמען פונעם דעקל, איך מיש אויף, זעה איך שטיקער אמונה, שטיקער אמונה וואס ער ברענגט, כ'האב געטראכט צו מיר, פארפאלן, ס'איז נישטא קיין זאך, א מענטש וויל מלקט זיין אויף שמחה מוז ער רעדן פון אמונה, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא אויך א זאך וואס גיבט אזוי פאר א מענטש שמחה, אמת'דיגע שמחה, אמת'דיגע אמת'דיגע שמחה, מ'זאגט שוין באלד, גיי לאמיר האפן ס'וועט שוין זיין תשעה באב וועט זיין א יום טוב.